15 Jirania Tipra Mothani candidate Jagadish Debbarmani manjakma khlaijakha kaisa lukuthum panda. A salni pandao manjakha MDC Ganesh Debbarma, Lemon Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulono bwskangni ADC chongbarino twi kok sakha 15 Jirania Tipra Mothani candidate Jagadish Debbarma. Exit poll ya phano kaisa abo bono tamo hwnwi, intelligence report ta miya jora 28 ta ni bisingo 17 ta seat agukjak. Simna Tomakari, Bujongnagar, Watinagar, Jirania, Mandai, Pulinpur, Takarjala, Jormojoynagar, Takarjala, Amtoli, Amtoli, Gulagati to kok no kwrwi, baki jotto milwi 17 ta aguk tongjak. Election tamni himale Tripura haste o bubagra khaksa, tai khaksa o kuphur, kormo, kwchak, dol tham milwi bubagrano akromon khai tongo. Hai phano bubagrani bwkhao kok sao, Tiprasani jotto borokni bukhugo kok sao. Obo wngkha taklaini ADC chongmani, obo partyni chongmani ya, obo jatini chongmani. Yango doltham dolbwrwi phano tongthok, yang dolsa tongmani, obo wngkha jati, jatini party. Sara Tripura ni borok sentiment wngjak, Tipra Mothano painai, obo kuno tei sondeho kwrwi. Tini Mandaio sara jagao oro kwchak bai BJP rok sabo second wngno oboni twi se bokhorok mihim tonglaio. BJP ni dolsa faction party chwng bai kok sai tonglaio. Kwbangma netritwo rok bwskangni salo direct Tipra Motha o phainai hwnwi jogajog khai tonglaio. Obo to kok kwrwi. Jai hok, chini imang o haste o chwng kwchak kuphur hwnliya hwnwi slogan rwlaimani. Prai 60 bosor kakha, au, kwchak khai tongkhai, kuphur khai tongkhai, mo kok le sotyo, tini oro khumulwng wngla khumu. Aswk kok sanani thangwi MDC Ganesh Debbarma sakha ADC chongbari o haino hai kwplai wngwi hapango achuknai Tipra Motha hwnwi. Nono bisas khai kwbangma borok change khaiwi kubun party yakarwi Maharashtra hamjagwi Tipra Motha phaimani nwng bono tak bemaini khainai? Bemaini khaimannai? Manya. Tei masa nukha Mary songno. Abo hwnkhe Mary song samo khe bektigoto. Nwng bai ang hamya, party ni tei khenglai phano mano, manya wnglai phano mano. Abo khe bubagra ni da dus ba? Ha? Bubagra ni dus ba aro, mane dam riya rok pho, tamo pho. Tuma dam bubagra se Tipra Motha party bubagra se nono dam rwi tongkha. Nono vote bo bacharkha, nono manna bacharwi tongnai. Fail wngmani abo nini se dos, ani da dos. Ha? Nwng fail khaimaya, fail khaikhe nini chaya, nwng fail wngkha abo samni dos ba. Ha? Rang rwkha hwnkhe buino tunya, saichung chwng je mamani musle hai norok kha khe ba fail wngnai ta. Boni bagwi ang sana muchungo. Tabuk khe MDC kwrwi na khe ekdom chwrai chwrai tabuk. Jesa phano kok sai tongmani tabuk bui bai aswk naisok jana nole je muchung je jaga thango fail khai tongwi mano. Tabuk wana ekdom poriskar bwkha wng thangkha. Tamo khe ang omono koina muchungo. Tak sar chwngno ang koinai. Khumulwng amchaio. Ang Belbari phano yango bacha phano phiyaba. O amchaini neta ma swnamnai. Sar chwngno bagwi kaban Khumulwng amchaio kuno leader kwrwi kha. Nukha nuknai chwng thangmani pore. Chwng oro ni, chwng oro koyek din samkha CPM oro meeting khai phaikha, door to door BJP rok khlai tong phaikha. Nukha na bwle, boni bagwi tiyar ma tongnai chwng oro ni borok rok. Ang poriskar kok sao. Mandai ni simi Molini kokthum, Chini Khorang.